La justicia de Dios no siempre parece venganza. A veces parece paz. Cuando dejas de pelear con la gente, Dios comienza a pelear por ti. Y cuando lo hace, nunca es pequeño. Está tranquilo. Es divino. Punto. Y siempre deja huella. José, un joven con un corazón lleno de sueños, fue traicionado por sus propios hermanos por celos. Lo despojaron de su abrigo de muchos colores, símbolo del favoritismo de su padre, y lo arrojaron a un pozo. En lugar de mostrarle amor fraternal, lo vendieron como esclavo a mercaderes que pasaban por allí. El viaje de José dio un giro oscuro cuando se encontró en Egipto, una tierra extranjera lejos de su hogar. Pero incluso en la esclavitud, José permaneció fiel a Dios y encontró favor ante los ojos de su amo. Mary, una mujer trabajadora con un corazón de oro, siempre había estado ahí para su mejor amiga, Sara. Compartieron secretos, sueños e innumerables recuerdos. Pero un día, Sara traicionó la confianza de Mary al difundir mentiras sobre ella en el trabajo, poniendo en peligro su carrera y su reputación. Mary sintió el dolor de la traición en lo profundo de su corazón, mientras luchaba por comprender por qué alguien a quien amaba la lastimaría de esa manera. Sara y Emily habían sido inseparables desde que eran niñas. Compartían todo, desde ropa hasta secretos, y su amistad parecía inquebrantable. Sin embargo, cuando Emily consiguió el trabajo de sus sueños en una empresa prestigiosa, los celos de Sara afloraron. En lugar de celebrar el éxito de su amiga, Sara comenzó a difundir rumores a espaldas de Emily, manchando su reputación y provocando confusión en la oficina. Emily quedó devastada por la traición, sintiendo como si alguien en quien confiaba con todo su corazón la hubiera apuñalado por la espalda. Mientras navegaba a través del dolor y la confusión, se dio cuenta de que Dios estaba usando esta traición para redirigir su camino y protegerla de mayores daños. Imagina la historia de Daniel, un joven que fue acusado falsamente y arrojado al foso de los leones por sus celosos colegas. A pesar de enfrentar una muerte inminente, Daniel se mantuvo firme en su fe, orando a Dios por protección y liberación. En el silencio de la noche, cuando todo parecía perdido, Dios envió un ángel para cerrar la boca de los leones hambrientos, perdonándole la vida a Daniel. Este acto de justicia divina no solo salvó a Daniel, sino que también expuso las malas intenciones de quienes buscaban hacerle daño. Sirve como un poderoso recordatorio de que la justicia de Dios no siempre viene con truenos y fuego. A veces se manifiesta en milagros silenciosos que revelan su poder y misericordia. Sara siempre había sido una esposa devota y una madre amorosa, dedicada al bienestar de su familia. Sin embargo, su mundo dio un vuelco cuando su marido de 10 años de repente la abandonó, dejándola a cargo de recoger los pedazos de un matrimonio destrozado. Mientras Sara atravesaba el dolor de la traición y el abandono, se encontró en una temporada de espera como ninguna otra. Cada noche estuvo llena de lágrimas y preguntas sin respuesta, mientras luchaba por darle sentido al dolor que amenazaba con consumirla. En medio de sus momentos más oscuros, Sara descubrió un rayo de esperanza, un susurro silencioso, que le recordó que los tiempos de Dios son perfectos y que sus planes son siempre para bien. La temporada de espera se convirtió en un tiempo de profunda introspección y crecimiento espiritual para Sara, mientras aprendía a entregar su dolor a Dios y confiar en su amor inagotable. Imagínese la historia de Ana, una mujer que dedicó su vida a servir a los necesitados de su comunidad. Cada día salía de casa dispuesta a ayudar a los más vulnerables, llevando comida, ropa y palabras de aliento a quienes más lo necesitaban. Sin embargo,
Llegó un día oscuro cuando descubrió que algunas personas se aprovechaban de su generosidad y difamaban su nombre en las calles. Ana sintió el peso de la traición y la ingratitud, cuestionándose si todo su esfuerzo valió la pena. Pero en medio del dolor y la decepción, encontró la fuerza para perdonar a quienes la habían lastimado. Este acto de perdón no fue un signo de debilidad, sino más bien un testimonio del poder transformador del amor de Dios. Cada lágrima que derramó Ana se convirtió en una semilla de esperanza para quienes fueron testigos de su camino de fe y perdón. En la historia de Sofía, una joven artista talentosa que soñaba con compartir su arte con el mundo. Sin embargo, mientras exhibía sus pinturas en una galería local, fue víctima de plagio por parte de un reconocido artista que copió sus obras sin dar crédito. El dolor de la traición y la injusticia casi la hizo renunciar a su sueño, pero en medio de la oscuridad, Sofía encontró la fuerza para luchar por su creatividad e integridad. En lugar de buscar venganza, optó por perdonar al plagiador y seguir adelante con más determinación. El viaje de Sofía no fue fácil, pero cada golpe de coraje y cada rayo de esperanza la llevaron a nuevas oportunidades y a un merecido reconocimiento. Su historia es un poderoso recordatorio de que, incluso en los tiempos más oscuros, la luz de la verdad y la bondad siempre prevalece. Esa es la historia de Carlos, un exitoso empresario que construyó su imperio desde cero con mucho trabajo y dedicación. En el apogeo de su carrera, fue traicionado por su socio más cercano, quien lo engañó y desvió recursos de la empresa en beneficio propio. La traición destruyó no solo la confianza de Carlos, sino también su reputación y estabilidad financiera. En medio de la tormenta de decepción y desesperación, Carlos se enfrentó a una difícil elección: buscar venganza o perdonar. Eligió el perdón, no como una debilidad, sino como un acto de valentía y de fe. Al entregar el control de la situación a Dios y elegir seguir adelante con integridad, Carlos experimentó una paz que sobrepasó todo entendimiento. El perdón no borró el dolor de la traición, pero le permitió a Carlos liberarse del peso del resentimiento y encontrar un nuevo propósito para reconstruir su vida sobre bases sólidas de amor y perdón. Imagínate la historia de Lucas, un joven talentoso que siempre se ha destacado por su capacidad para ayudar a los demás. Dedicó su tiempo y energía a causas sociales, apoyando a los más necesitados y luchando por la justicia en su comunidad. Sin embargo, llegó un día oscuro cuando descubrió que alguien cercano a él estaba difundiendo rumores falsos para socavar su reputación y desacreditar su trabajo. Lucas sintió el peso de la traición y la ingratitud, preguntándose en quién podía confiar realmente. En medio del dolor y la confusión, enfrentó una batalla interna entre el deseo de venganza y la necesidad de perdonar. El viaje de Lucas no fue fácil, pero eligió seguir el camino de la paz y el perdón, incluso cuando todo a su alrededor parecía desmoronarse. Al soltar las ataduras del resentimiento y hacer espacio para la curación en su corazón, Lucas descubrió que el perdón no era solo un acto de generosidad, sino también una fuente de liberación personal y crecimiento espiritual. Imagina la historia de Laura, una joven soñadora que siempre ha creído en el poder de la bondad y la compasión. Dedicó su tiempo libre a ayudar a los necesitados en un refugio local, ofreciéndoles comida, ropa y palabras de aliento. Un día, sin embargo, Laura fue víctima de una dolorosa traición por parte de alguien en quien confiaba profundamente. Esta traición sacudió sus estructuras y la hizo cuestionar su fe en las personas. En medio del dolor y la decepción, Laura enfrentó un dilema interno entre el deseo de vengarse y la necesidad de perdonar.
Después de días de reflexión y oración, decidió seguir el camino del perdón, no como un signo de debilidad, sino como un acto de valentía y liberación. Al elegir liberar la carga del resentimiento y hacer espacio para la curación en su corazón, Laura experimentó una paz profunda que solo puede provenir del amor divino. El perdón no borró las cicatrices de la traición, pero le permitió a Laura seguir adelante con gratitud y esperanza en su corazón. Si este mensaje llegó a tu corazón, deja un Dios lo ve en los comentarios. Y si estás listo para dejar que Dios se encargue de lo que te duele, asegúrate de leer más palabras llenas de fe que te recuerden que Dios nunca olvida quiénes son sus hijos.